Ia, o le faatinoga lava o le tatou faamoemoe, ia o le tatou palota tauvalaau. Ia, e ao foi ona tatou agai i ai e faauma ai le tatou mataupu. Ae faamalo lava le onosai, faamalo foi le saunoaga o lenei aso. E faamalulu atu foi i le tou silasila mai i le Nofoa, ia leaga ua fai lava si sitai o lenei aso ma ua afaina ai le Nofoa o le atunuu. O le mea lea e faamalulu atu foi i le paia o le Palemene aemaise foi le paia o le faafogafoga mai a le atunuu, ia o le agaga lena. Ae talitonu lava, e aumai lava e le Atua le toamalie ma le toafilemu i outou finagalo. O le mea lea, ua faamalulu atu ai i le paia o le Maota aemaise foi le faafogafoga mai a le atunuu. Ou te fautuaina lau Afioga i le Failautusi, se i ta le logo se i vaai po o omai uma sui usufono. E ao pea ona avatu pea se tala a le Nofoa e faamalulu atu foi i le paia o le Palemene. Ia, talu ai ona o Minisita ia e toalua lea sa fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ua ou manatu, ia o le a toe valaau i laua e omai aua le tatou palota. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, e le o se isi lava itu, ae atonu o se aoaoga sili foi lea mo nei foi Minisita e toalua, ia latou logosaia foi ma silasila alofa i le Nofoa ma le tausiga o le Palemene. O le mea lea, ia ua ou faatonuina lau Susuga i le Failautusi, aumai ma Minisita ia e toalua i totonu mo le tatou palota. Ia, o le a avatu se fesili, o lea ua mautu uma mai sui usufono mamalu sa i fafo o le tatou Maota. Fesili: O e lagolagoina le lafo se i tutulai mai. A tau atu lou suafa ona e alaala mai lea i lalo. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Tea Tooala Peato. Tagaloatele Pasi Poloa. Seuamuli Fasi Toma. Foisala Lilo Tuu Ioane. Fuiono Tenina Crichton. Agaseata Valelio Tanuvasa Peto. Magele Sekati Fiaui. Maiava Fuimaono Tito Asafo. Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. Honorable Tuuu Anasii Leota. Fepuleai Faasavalu Faimatasua. Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo. Honorable Toelupe Poumulinuku Onesemo. Honorable Leota Laki Lamositele. Manuleleua Paletasala T. Tovale. Masinalupe Makesi Masinalupe. Maale Vena Ale. O i latou e le lagolagoina le lafo se i tutulai mai. Honorable Fiame Naomi Mataafa. Honorable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Honorable Lautimuia Uelese Vaai. Honorable Olo Fiti Afoa Vaai. Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Honorable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Honorable Faualo Harry Jeffrey Schuster. Honorable Lagaaia Tiaituau Tufuga. Honorable Niuava Eti L. Malolo. Honorable Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana. Honorable Seuula Ioane. Honorable Mauu Siaosi Puepuemai. Honorable Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. Honorable Laumatiamanu Ringo M. Purcell. Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua. Leaana Ronnie Posini. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Faagasealii Sapoa Feagiai. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Alaiasa Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. Peseta Vaifou Tevaga. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Lealailepule Rimoni Aiafi. Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honorable Lautafi Fio Selafo Purcell. Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honorable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Aiono Tile Gafa. Fuaava Suluimalo Amataga. Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. Ma Maulolo Tavita Amosa. Ia, o le taunuuga lea o le tatou palota tauvalaau. O i latou e lagolagoina le lafo e toa-19. O i latou e le lagolagoina le lafo e 32. Ia, o lea ou te faasilasila atu ai i le paia o le Palemene ua teena e le Fono Aoao Faitulafono le lafo o le lē Faatuatuaina o le Kapeneta e tusa ai ma le Mataupu 33(2)(b) o le Faavae. Ua ou manatu ai, ia, ua tatau ona fai se tatou malologa. E momoli atu lava le faafetai tele i le onosai o le tatou Maota i lenei aso. Lau Malo Afioga i le tausi Fofoga fono. Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Manatu o le a le tuua faapoevaga lenei aso ma taualumaga. Tulai atu pea i le ava ma le faaaloalo e faaoo atu le matou faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tauavameaina o le tatou fonotaga i lenei aso. O matou lagona, o le a le faaiuga ua i ai le aso, tuli i luma so tatou ai. Pau lava lea o le agaga atoa, ia faamauina, faamauina i le silasila mai a le atunuu na totofi mai tatou, po o fea o lo o tatou tutu ai i le sailiga o le amiotonu o le aso lenei. O sa matou upu ua sala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taualumaga o lenei aso ma le matou faamoemoe, asuasu atu vai malu i puega. Se upu ma se tala, faafoi mai. Le faafofoga a Samoa ma le tapuai mai o la outou faatuatuaga ma la outou pule na aumai, matou te toe foi atu lava, fesiligia i se taimi o muamua. A o le aso, ina ne i o matou faatuatua i tagata ona matou malaia lea. Tasi lava le pule o lo o i ai le faamasinoga tonu o le aso, o na o oe le Atua o lo o faavae i ai le atunuu lenei. Manuteleina lau faasausauga ma lau maimoa mai i lenei aso, o a taiga ma mea ua oo i ai le faaiuga a le Palemene, e toe oso le la ma tuli i luma so tatou ai mo le lumanai. Soifua ma ia manuia. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Gagaifomauga 3, ia malo foi le tofa, ia faafogafoga foi le atunuu i le taunuuga o lenei faamoemoe, ia tatou ave lea i uta. O le a lava le mea ua aumai e le Atua i lenei aso, ia tatou talia ma le agaga faafetai. O le mea lea, ia malo mo le saunoaga. Ia ma e momoli atu lava le faafetai tele i le onosai i le tatou Maota. Ia e faamalulu atu foi i le taitaiga a le Nofoa, ia o aga lava e faapena, ae talitonu lava tatou te taunuu lava i le taunuuga o le tatou filemu ma lo tatou nofo fealofani. O a foi ni futia ua tuanai, ia, o le agaga lava ia o le Nofoa ia maua pea le tatou onosai, ia maua le tatou fealofaniga aua lava le agai i luma o le tatou valaauina. O le mea lea, ia faafetai Samoa mo lau tatalo ma lau... Se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga, ae le i faamaea mai le tatou fono i lenei aso, ou te tulai atu e momoli atu foi le agaga faafetai i le faagasologa o le tatou mataupu i le lafo o le lē faatuatuaina o lea ua taatia i ai le faaiuga a le Palemene. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le agai atu o le tatou galuega, ia, pei o lea na matau i le tatou fonotaga lenei sa i ai le faamoemoe tatou te malolo i le aso a taeao. Ia, ae i le matau atu i galuega o le aso a le Malo, o lo o totoe se vaega o le faitauga faalua o le Teuteuga o le Faavae i le mataupu foi lea o sui usufono tamaitai. Ma e lafo atu pea i le laulau se finagalo o lau Afioga. Ia, a tatou usu mai a taeao, ia, pe faamaea le tatou galuega lea, ae avatu se fautuaga se i fai sina malologa a le Maota, pe sina 2 vaiaso pe a, se i talanoa foi ma lau Afioga i se isi aso e toe faaauau ai. Ua fai lava sina fesouaina ma le louloua o le tatou fonotaga lenei. Ae pei o le agaga lena mo le sauni atu o le tatou faaiuga o le vaiaso, ia ma le tuutuuga foi na i ai pe tatou te malolo i lenei 2 vaiaso na faagasolo mai ai le tatou fono i le aso a taeao. Ia, o se faafesili atu lea i lau Afioga, ia, mo le fuafuaina foi o tatou galuega. Ia, o lea e faafofoga mai sui o le tatou Komisi i le fuafuaga o le tatou galuega. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Taitai foi o le Maota. Ia, o le fuafuaga lava lea ua faataatia i le tatou galuega, e fai le tatou fono i le aso a taeao, ia ona feiloai ai lea o le Komisi i le aso a taeao ona toe fuafua lea o le tatou galuega. Ia pei o le agaga lena o le Nofoa, ona o lo o ua uma ona faataatia a tatou galuega tuua, ae lelei le tatou feiloai pea i le tatou fono a taeao. Ia o le taeao foi ia o le aso puupuu e maea i le 12, ia ae feiloai ai lea o le tatou Komisi i le aso a taeao. E pei o le agaga lena o le Nofoa e avatu ai pea i le mamalu o le tatou Palemene aemaise o le tatou Komisi. Tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te tulai atu foi i le agaga faaaloalo, o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, le Taitai o le tatou Malo. O lea foi ua tau manatua o le Taitai foi o le tatou Maota nei. E faamalo atu foi i lau Afioga i lou lavapapale faapea foi le Maota nei, e le faigofie le fefaaliaiga o taofi i le lafo na faatoa mavae atu nei. E le natia i le faafogafoga mai a Samoa i le fita o le tatou galuega i lenei aso ma le taumafaiga ina ia maua se finagalo autasi. Ia e faapena lava ona tatou taufai fefaamaluluai, aemaise foi le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai i Le Ao Mamalu o le Malo, paia faale-Ekalesia, faale-atunuu, faale-Malo. O a foi ni upu felaaiai, ia o uiga ia o le tatou Maota, e leaga e i ai le faalupega o le Maota lenei. O le Maota lenei, e le milia faauu upu o le Maota lenei. E masani lava ona galo ia i tatou upu na, leaga a tatou tutulai loa i tatou tofi, e le tatau ona natia i tua finagalo o itumalo. Ae faamalo tele atu i lou onosai. E i ai foi le agaga e fia molimoli atu i le tatou Maota nei lau Afioga. I lau matau i le faagasologa mai o tatou fonotaga, e faatoa pau lenei o se fonotaga ua faapea ona tulai mai ai le vevesi i le va o se Palemia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. E faapea ona felagolagomai mataupu e aumai i totonu o le Maota nei. Ia, ae tatou te taufai malamalama, e le o tatou foi o ni agelu. Ae o uiga lava ia o tatou felafolafoaiga, e tetele pesega ae matua lava i le oo. O le mea lea o a foi ni faaletonu o tatou uma i le fealiaiga o le taofi, e le faigofie, ae faapena ona tatou maua tatou fefaamagaloai. Taeao aena tatou toe alofaiva i tatou galuega, ae o le a taoto pea le matou taofi i Tulafono o lo o i ai nei. E i ai lava le matou taofi, e le o taitai ona lava le taimi e tatau ai ona tagofia Tulafono, aemaise le tulaga lea o lo o i ai le tatou Maota i le maaleale, maaleale tele o mataupu o lo o tatou talanoaina ai. Ia, ae taatia i le aso a taeao toe maua nisi upu, a o lenei aso, ia momoli le faamalo, faamanuia mai le Atua i le tapuaiga a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faafetai foi mo saunoaga ma timaiga, aemaise foi o le faafogafoga mai a le atunuu aemaise le paia o le Maota. Ia malo lava le tofa, o lea foi ua tofa le Tamaitai Palemia, ia o aga masani lava a le Maota. Ia ae talitonu, e leai se mea e sili ona taua i le tatou taunuu i se taunuuga, ae maua lo tatou fealofaniga. O a foi mea ua tutupu i le tatou Maota i lenei aso, ia tatou fefaamagaloai. Ia, e faapena lava le uiga o le tatou Maota e pei foi ona saunoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia tatou ave lea i uta i lenei aso. Tatou faafetai i le Atua o lea ua maea le tatou galuega, ia e leai se mala o afe. Ia o a foi ni vesiga, o vesiga lava a Taitai o le atunuu, ia o totonu lava o le Maota. O le mea lea, ia e aoga foi mea tutupu e fatufatu ai foi le tatou savalivaliga ma le agai i le lumanai aua le tausiga o le tatou Maota. O le mea lea, ia, o le mea aupito sili ona taua, o lea ua tatou taunuu i le taunuuga. Ia ua i ai le manatu, ia, o le a fai se tatou malologa mo lenei aso, ona tatou toe tauaofia ai lea i le aso a taeao. Ia, ae momoli atu lava le faafetai tele i le paia o Samoa i lau tapuaiga ma lou onosai mai, ia malo lava le tapuai, faafetai tatalo. O lea ua iu ma le manuia le fonotaga a le Palemene i lenei aso, aemaise foi o le faafogafoga mai ma le silasila mai, ia ua matou avatu malu i puega i le faafofoga tapuai mai a le atunuu.